Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль ар шутэтскон нуналъёсы Удмуртиысь сюресъёс вылын 27 ДТП-ос пусъемын. Отын куать улосчиосмы быризы. Тросэз учыръёс пумит сюрес вылэ потэмен герӟаськемын. Удмурт дуннелы 100 ар. Дауръем юбилейзэ пусъе туэ нырысетӥ удмурт газет. Та дыр ӵоже трос воштӥськонъёс вал, но али но со удмуртъёслэн валтӥсь газетсы луэ. Спортсменъёсты будэто Кизнерын. Отын «Сизьыл юность» нимо выль огъет усьтӥськиз. Табере кизнеръёс пӧртэм спорт амалъёсъя быгатонлыкъёссэс волятыны быгато. Выль ар шутэтскон нуналъёсы шаерысьтымы сюресъёс вылын 27 секыт учыръёс пусъемын. Отын куать улосчиосмы быризы. Тросэз учыръёс пумит сюрес вылэ потэмен герӟаськемын. Уго али сюресъёс урод, кема аръёс ӵоже руль сьӧрын пукисьёс но ДТП-осы шедьыны быгато. Берло кышкыт учыръёс Пичи Пурга но Алнаш ёросъёсын федерал сюресъёс вылын пусъемын. Кык адями быриз, куинез эмъяськонниын на. Кыказ учыръёсын ик руль сьӧрын пукисьёс машина рульзэс вормытэк шудтэм учыре шедемын. Сюлмаськыто на гужемлы гинэ чаклам резинаен ворттылӥсьёс но. 27 учыръёс пӧлысь куиняз куронъёсты тупасьтэм резинаос юнматэмын вылэм. Матысь дыре со понна административной кыл кутон юнматэмын луыны быгатоз. Нош огъя кат тӥянъёс выль ар каникулъёс дыръя миымен ӵошатыса кулэсмизы. 11 нунал ӵоже 317 кат тӥянъёс пусъемын, административной кыл кутон улэ кыскемын 13 сюрс адями. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн ёзъёсаз 12 быдэ вуымтэос вуттылэмын. Со сяна, 330-лэсь уно кудӟем водительёс ӝегатэмын. Катэз тӥяса курыт юонъёсын вуз каронэн учыръёс шараямын. Выль ар праздникъёс дыръя Удмуртиын 537 нылпиос вордскизы. Соос пӧлысь 280-эз пиос, 257-ез нылъёс. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, 2015-тӥ арлэн нырысетӥ нуналъёсаз вордскемъёс пӧлын вить кыктоос. 280 анайёслэн кыкетӥ пиналзы вордскиз, 15 нылкышноос та нуналъёсы ньылетӥ но солэсь тросгес пиналъёслэн анайзы луизы. Озьы ик семьяын куинетӥ вордскем нылпиослэн но лыдзы йылӥз. Туэ Удмуртиын улосвыл сюресъёсты выльдон-тупатъянлы элькун бюджетысь 1 миллиард 800 миллион манетлэсь ятыр коньдон уже кутэмын луоз. 55,5 миллион манет кошкоз школа сюресъёсты тупатъянлы. Со сяна, сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥям понна люкаськем штрафъёслэсь 50 процентсэ сюресъёсты тупатъян-выльдонлы уже кутыны чакламын. Бадӟым уж нуиськоз «Гурт сюресъёс» программая но. Миым элькунамы сюресъёсты тупатъянлы 4 миллиард 800 миллион манет коньдон уже кутэмын. Со улсын 130 иськем пала сюресъёс выльдэмын, 40 иськемлэсь ятыр выльёсыз лэсьтэмын. 16 гуртъёс асфальтэн шобыртэмын, шобыртэм трассаосын герӟаськемын. Со сяна, выльдӥськизы каръёсысь азбаръёс но. Гужем ӵоже ог 110 сюрс квадрат метр азбаръёсысь сюресъёс но тротуаръёс тупатъямын. Выль ар каникулъёс йылпумъяськизы, нош Ижкарысь автозаводын ужасьёс арня ӵоже шутэтскозы на. Предприятиын туннэысен отпуск кутскиз. Тодады вайытомы, праздникъёс дыръя автозаводын тылпу потылӥз. Сюрес учырлэн бервылъёсыз утялтэмын. 19-тӥ толшоре предприятие выль кужмын ужаны кутскоз. Чакланъёсыз туэлы бадӟымесь. Толшоре ини 3 сюрс автомобиль поттыны чакламын, нош ар ӵоже конвейерысь 106 сюрс машина васькыны кулэ. Ниссанлэн кык модельёсыз потылозы: Лада Гранта лифтбэк но Лада Гранта седан. Лада Гранта седан нимысьтыз сӧсыръёслы чакласа но поттӥськоз. Со сяна, туэ Лада Вестаез бичаны кутскозы. Удмурт дуннелы 100 ар. Дауръем юбилейзэ пусъе туэ нырысетӥ удмурт валтӥсь газет. Та дыр ӵоже изданилэн трос пол нимъёсыз но кивалтӥсьёсыз вошъяськизы, пӧртэм пумо шуг-секытъёс но могӟетъёс пыр потоно луиз. Нош валтӥсьсэ, инлыксэ аслэсьтыз утиз со. 100 ар ӵоже лыдӟись кие газет пӧртэм нимъёсын вуылӥз: «Гудыри», «Удмурт коммуна», «Советской Удмуртия». Азьло сямен ик со югдытӥсь, иворчи но огазеясь ужпумъёсты быдэстэ. Егитэз, арлыдоез но мӧйыез, кибашлы но кылбурась, котькудӥз аслыз кельшымон чуръёсты шедьтэ. Мировоззрениез бадӟыматэ ук. Мар каро адямиос татын но, кунгож сьӧрын но, обязательно сразу карыны кулэ, кельшемын со. Котькыӵе вопроссэс Россиын но, кунгож сьӧрын но, ваньзэ отын отразить каремын ук. Кельше со мыным. Редакция котькуд аръёсы, вакытъёсы котыраз быгатӥсь но дано адямиосты огазеялляз. Тросэз гожъясьёс, кылбурчиос но публицистъёс газетын ужамын, ас ӧнерзэс быръемын. Газетлэн ӟечлыкез но азинлыкез — журналистъёслэн оскетсы. Архипов Трофим Архипович, писатель, Воронцов, писатель, да, Туганов, поэт. Вот тӥни сыӵе адямиос вал редакциын ужасьёс. Туж матэ карисько вал редакциын, литературной кружок но нуизы, Михаил Петрович Петров, писатель. Вот. Лямин ялан вуылэ вал. Дыр ортчемъя вакытлэн валтӥсь куронъёсыз воштӥсько, выльдӥсько. Берло дас аръёсы лыдӟись понна зэмос вожвылъяськон мынэ. «Удмурт дуннеос» та уиськонын но азьмынӥсьёсыз пӧлын. Туннэлы газет улсын ньыль ватсэтъёс, приложениос печатласько. Калыкен ужан амалъёс воштӥськемын, мер ӵектосъёс улонэ пыӵатӥсько. Ролез газетлэн воштӥське, паськыта, муроме. Туннэ нуналлы, ну, кылсярысь, милям газетмы со лыдӟон гинэ ӧвӧл ни, ивор гинэ ӧвӧл, малы ке шуоно, ивор али басьтыны луэ котькытысь, ивор ачиз пыре котькуд корка, котькуд компьютере, планшетэ, телефонэ, соин ик али со пӧрмиз кыӵе ке но сыӵе институтлы, шуом, а ведь, кытын калык быгатэ аслэсьтыз мылкыдзэ, малпанзэ усьтыны, и со мылкыдъёссэ, малпанъёссэ ик улонэ пыӵатыны. Мон верасько социальной проектъёс сярысь. Та нуналъёсы редакциын дауръем юбилеез пусйыны дасясько. Газетын ужась кылбурчиослэн но веросчиослэн ужъёсынызы бичетъёс поттэмын луозы, лыдӟисьёсын но редакциын пӧртэм аръёсы ужам ӧнерчиосын пумиськонъёс ортчозы. Валтӥсь ужрадэз чакламын Ижкар Гербер шулдыръяськонын ортчытыны. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ар кунамы литературалы сӥзьыса ортчоз. Со улсын элькунамы трос пӧртэм ужрадъёс чакламын. Арлэн кутсконаз тодмо удмурт драматурглы Василий Садовниковлы сӥзем фестиваль ортчоз. Сое гожъяськисьлэн вордӥськем гуртаз, Алнаш ёросысь Удмурт Туймыйыл гуртын малпало радъяно. Литературалы сӥзем арын гожъяськисьёслы устолыксэс возьматыны пӧртэм пумалонлыкъёс кылдозы. Кылсярысь, пьесаослы но сценкаослы конкурс ялэмын, тужгес но устооссэ театрын пуктозы. Сценария фильм кылдытэмын луыны быгатоз озьы ик. Литературая конкурсъёс шаерамы уг ортчыло шуыны уг луы. Кылсярысь, Геннадий Красильниковлэн квартира-музеез нылпиос пӧлын 2008-тӥ арысен таӵе вожвылъяськонъёс радъялля ини. Но ӧнерчиос чакламъя, со туж ӧжыт. Конкурс литература удысын ужаны мылкыдъёсты ӝутоз, выль нимъёсты шараялоз. Со сяна, ар куспын бардъёсын, юмористъёсын но тодмо писательёсын пумиськонъёс ортчылозы. Якшур-Бӧдья черкогуртысь «Тӧдьы юсь» ансамбль Эстоние дасяське. Отын Кузебай Гердлы сӥзем фестиваль ортчоз. Кунгож сьӧры потыны коллективлы Юрий Лобанов дэмлаз. Али артистъёс кырӟанъёс быръё. Ми кырӟаськом калык кырӟанъёсты, крезьёсты, со сяна сям-йылъёсты возьматӥськом, сэре кыӵе ке кырӟанъёсты Кузебай Гердлэн гожтэмезъя кырӟалом. Пичи Учыпи конкурслэн гала-концертэз ортчоз вуоно толэзь пумын. Вожвылъяськонлэн нырысетӥ этапез ортчиз кылем ар пумын. Жюри тужгес быгатӥсь 15 усточиосты быръиз. Финалын пӧлысьтызы куинь тужгес устооссэ но чеберзэ висъялозы на. Соос ик конкурслэн вормисьёсыз луозы. Нылпиос пӧлын «Пичи Учыпи» конкурс элькунамы арлы быдэ ортчылэ. Улон возьматэ, нылпиослы удмурт кырӟанъёс ӧжыт. Со герӟаськемын пиналъёс понна таӵе ужрадъёс ӧжыт радъяськылэмен. Соин ик крезьгурчиос но нылпиослы кырӟанъёс гожъянлы саклык уг висъяло. Сое лыдэ басьтыса, конкурсын кӧня ке номинациос чакламын. Устоез кырӟась, кылъёслэн авторзы, аранжировщик но крезьгурчи. Но конкурсэз радъянлэн ужпумез шӧдскымон паськытгес. Туэ Шаркан ёросын нырысьсэ крестьянъёслэн толшудонъёссы ортчозы. Ӵошатсконъёс радъяськозы элькун тол гурт шудонъёс бӧрсьы. Крестьянъёслэн толшудонъёссы огазеяськозы гурт удысын тыршисьёс. Кызьы возьматэ улон гурт шудонъёсын ёрослэсь данзэ ӵемысь утё спортсменъёс, нош удысын тыршисьёс палэнэ кылё. Огшоры ужась калыкез спортэ кыскон вылысь ик нимысьтыз крестьян шудонъёсты радъян пумысен мылкыдзы кылдӥз. Программа составить карим ини, положение составить карим ини, именно крестьянинъёслы гинэ. Мон первый раз со летние игры провести карыны кутским, куинь ар, кстати, проводить кариськом ке, провести карыны кутским ке, даже парадын учкиськомы мынӥсьёсты, со, шуом, так, сельскохозяйственной работникъёсты учкисько мынэмзэс. Куинь-ньыль адями гинэ, а 300 адями участвовать кариз. Куинь-ньыль адями гинэ участвовать каре со районной соревнованиосамы. Представляете, ма мында процент со просто озьы не востребован. Вуоно спортсменъёсты будэто Кизнерын. Каргуртын «Сӥзьыл юность» нимо выль огъет усьтӥськиз. Со куасэн бызьылонъя базалэн юртэз интыяськиз. Табере гуртоос нуналлы быдэ городкиен, шашкиен, шахматэн шудонъя, куасэн бызьылонъя но полиатлонъя быгатонлыкъёссэс волятыны быгато. Выль огъетлэн ужаменыз тодматскизы милям корреспондентъёсмы но. Ӝӧк сьӧрын Герман Егоров. Воргорон шахматэн кемалась тунсыкъяське ини, ёрос ӵошатсконъёсы пыриське. Ужез бере со нылпиослэн спортъя школаязы тырше, «Юность» центре шудыны пыра. Чапак туэ татын шахматэн шудонъя нимысьтыз группа люкамын. Воргорон пусъе: шахматэн шудон капчи ӧвӧл, визез но саклыкез кулэ каре. Шахматэн шудыны малпаськыны кулэ, азьпала, азьпала учкыны, кин кыӵе ветлоз, это, ватсат шудӥсед. Ачид кызьы. Вот, малпаськоно. Нош таиз Сергей Марков. Воргорон куасэн бызьылэ, полиатлонэ пыриське. Пӧртэм ёрос но элькун ӵошатсконъёсысь вормонъёсын берытскылэ. Выль центрын аслэсьтыз ыбылӥськыны быгатонлыкъёссэ волятэ. Каждый нунал ветлӥськом. Асьме, как это, соревнования, ой, не соревнования, а тренировки ортчо асьме по лыжным гонкам. Собере лыктӥсько татчы, татын ыбылӥсько. Тренировки по полиатлону. Куать арын, как кутски мон это, как сборной команды, это, Кизнер ёросы пырем. Туннэ физкультурая но спортъя «Юность» центре сюлэсь трос адямиос ветло ини. Бадӟымъёслы тренировкаос нуназе но ӝытазе ортчыло. Милям тренеръёс ужало лыжные гонкиен, полиатлон, городочный спорт, шахматы, шашки и алигес усьтӥськиз любительский волейбол. Соос заниматься каро бадӟым спортзалмы. Спортъя центре нуналлы быдэ выль адямиос лыкто. Озьыен, матысь дыре со паськыталоз, оске кивалтӥсь. Али татысь ӧнерчиос выль спорт тӥрлык басьтыны тыршо. Но спортсменъёслы куно куа усьтыны дасясько. Угось татчы тренировкаосы кыдёкысь гуртъёсысь но калык вуэ. Надежда Николаева, Елена Плотникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.